mau syarat yang gampang, syarat yang susah. Oh. Soalnya ini masalah wadon. Oh, oke. B, kasih syarat yang gampang yang susah. Yang perlu tantangan yang ada. Nah, Oh, sekarang nih. Nah, emang enak nih. Susah. Waduh. Gua jadi lagi ada pulang urusannya pulang. Ada saya. Hei, ada jalan baru di aspal, jalan licin kudu hati-hati. Ya. Syarat pertama baca Quran kudu dihafal 30 juz mesti. Wah. Ini gimana nih? Persyaratannya baca Quran. Iya. 30 juz beserta arti. Iya. Ini kagak salah nih. Kagak, mintanya babe yang susah. Nah lu. Eh bang, orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Betul. Apa yang diapalin semuanya pada hilang. Benar. Kalau emang untuk persyaratannya, jujur gua kagak sanggup. Daripada gua malu, mendingan gua pulang. Assalamualaikum. Belum bayar. Pulang-pulang aja. Iya, apaan? Persyaratannya baca Quran 30 juz beserta arti-artinya. Iya. Yang kata Bang Arifan, gua juga kagak sanggup. Emang kagak ada lagi yang lain, Bang? Orang sawangan mah gampang-gampang aja. Ah. Burung hantu terbang di gelap gulita, terbangnya malam mencari makan. Maksudnya? Orang lari nyari mantu nggak pandang harta. Cukup rajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Ya kan? Senang, Bang. Bang Arifan di rumahnya ada 13 pintu setengah pintu. Nah lu. Setengahnya apaan, Adi? Setengahnya lagi apaan? Kandang ayam. Yang bener dong.